Kita tadi tumpung itu jadi bakti kebenjang ada segala mengkedung sekar penggalu. Ampunang karokan nggih. Tungked punika. Ampunang calonné nyarat. Napiapun entalipun, bahwa kodanipun. Santukan ring sekar tunggal sampun dadi koda. Menang puniki anggén bénjang anyut malu ka segara, pun anggén jinah malu. Jadi mangkin bénjang malu, ketemu jebos, pacang nyediang malu ring Balé Piada Sekangin. Apa yang mantap? Yuk. Pak, nyelah, Pak. Pedunang, pindah bolong sané ring tengan bumbung sekahe, utawi satakan, gitu. Lalu penanggi-penanggi. Kita pernah buka, kita pernah buka, kita pernah buka, dibungkus, pernah buka angan-angan dengan saya. Jadi mau tonton mana ya, mau tonton di New Gadingnya mana gitu. Iya. Saya bener bakaran. Tan, tan, tan. Jangan bungkus mana? Sangkut putih punika sama tek antuk duit, nggih. Bungkus kain putih, ampunang bakare, ampunang kaunanga kaine. Kasih rantasan sané dumun punika sampunang bakare. Rantasan sané dumun, sampatakan dumun ring duur kasura punika. Jero, jero. Kéto kali gisang malu né. Cokolang malu dikit. Angkabang-angkabang, ya, kambang-kambang mangda sami keni terbakar atau sami terbasmi, tegeseng. Kabupaten pempunan antuk karu, pendori. Kasurin ka kalau itu tiga asar, wasra, punang. Turun, Mas Abang. Ampun, puput. Ampun, ampun, puput, anjing. Makin ngantos wangen itu tuh. Yén sampun, garisang ranjingang pembuka nyugading. Wonten titiang, ranjingang dumun kuang ini. Nyarangin di sekai. Jalan, ampun, man, deh. Jalan dikit, paman bagian. Makin ngomong, makin jadi mati pesekah. Ring sekahé ada sekah tunggal. Niki kaput. Aduh. Kalau bidang nah. Jero tuh. Niki jero, bukan bangdi daerah. Man. Suruh mari situ. Suruh mari situ dulu lagi. Ini balik posisi ini. Tegak. Yang dikasih kawan sini kala. Kawan. Dakating mau bangun kue nani deni. Turutang mangkin tiang. Nénten ja wantah Ida Sang Prabu Dasarata, mungguing parab Idané nénten wénten nyamain wénten Ida Sang Jati. Jani punika mapundut utawi masuwun ka segara. Para semeton-semeton Idané masing-masing. Inggih, kala mangkin jeda dumun, sampun prasida puput kalaksanan sané mangkin. Semua. 10. PL 15. Yan niki pun lungsuran niki. Lungsuran wangi-wangi niki sampun lungsuran. Dur pada gisi apa, Kian? Ané sanggé, sanggé munggah. Nggih. Ané di linggah, ané di linggah, nggih. PL 17. Federasi. Nah, 17. 17 ya. 17. Ini organ ke sana. TI 18. Terima kasih. PL 19. Ini katanya, ini mau puji-puji. Berarti segara di jalan jebul lu. Malu penyunin kok, Mas. Ya. Berapa tuh? Kalih, kalih. Ada angin. Oh, dia. Ini kapan nikah nih gitu? Asal gedé nang itu dengan jadi aja kita nyak kita. Aja apa lagi kena. Hidup, hidup. Bang, ancang sini dasa. Nih, hah? Terima kasih. Main nota ini dina Minggu ya, nih. Nah, ini, nah. Nah. Kangin sik, kaum sik. Dat. Bentar, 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 bentar aja. Bentar. Putar, putar. Putar, putar, putar. Putar, putar. Ayo, mriki, mriki, mriki. Terus, mriki, mriki. Terus, terus, terus. Digoyang, digoyang, digoyang. Stop. Sampun nika, suun, suun nika, suun nika. Pada maju. Mau belanja. Mau belanja. Noje, saking luhur. Alamin ini semua benar-benar dari waktu itu. Dia datang. Oh, jadi tanggul. Cara ini, cara ini. Coba lekat ban nepukin tanggul. Oh, cara ini gitu. Ya ingat ban nepukin tanggul gitu dah. Kagak di kampung. Niki masyarakat ini dah komplain. Ya, harus dulu, nah, ya, jangan di sini sekolah. Yang bisa. Sida Ratu Pranda nyineb puja. Bukur jagi mabakar. Banten, niki banten. Dukung banten. Banten sami ke tengah. Suci, kebangkit. Dukungan. Sakéwanten sané ring dukungé punika, élingang buka siki-siki. Sampunang langsung peras, peras. Peras. Sampun tenang. Bolong ada manten, ada bolong, eh. Bolong. Bolong. Wadah, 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 kembali, wadah, kembali. Barisan sané buat kumpul ke tengah, ke tengah. Guna bolong mawali. Bokor mawali. Guna bolong ke tengah, bokor sané ageng. Adep, Mat, ai, Mat. Adep. Kelir barisan. Samono yadnya ring Sang Dewa Betara. Tadi wénten, terus wénten perangkatan. Sejaba punika, barisang kelemang. Banten-banten sané ka tengah punika, sami kelemang. Jadi mabakar nanti ke tengah. Sampunang adi jangan datang. Nah. Sampun nika mahli Ini sudah. Inggih punika sané katinutin antuk Ida Nata Agung, ja pranamya mangabakti raris ring Sang Sutasoma. Ritu puji namo raki sadar. danu. Napa kudu tekén apa? Ya, laku. Ya, pawara. Nah, kéto pesan yang dimakan. Nganutin pawara-wara daging dan wénten lelah titiang sampun ngrana sedaya. Énten pisan yén puniki ring alasé. Iya, sapunika penutup manah. Nunas murta kaping kalih matur sekar majeng ring Sang Hyang Surya Candra, Guru Kalitu. Siwaka ngantos ka pangraksa karya ring punari, ring ketaring-taring suasan, wangun suasan. Nggih. Sami nah wonten ring petak punika. Nah, ini nih sambil. Oh, sama ya. Belum aku pun langsung ini bisa. Ini boleh, ampun, ya. Oke, enam, enam, enam. Ya, deh. Sangetan lagi tuh. Oh, ini goreng ya. Ada yang goreng ya?